Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag itakat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Amarsing at taga-probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Bakit akon ngem aging ga ita pagproblema ak pailaeng ti kakaisuna nga anak ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marsing dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anyangay, agnakam kamot nga taitan ensaw. Agasam dayta, nakulong ka iti duwang nga aldaw, gapo iti panang surot-surot mo iti babae. Ibaga dalang arudan asaan da kaakayat, ipilit mo pailaan ti bagay. Salbagkit di aday di babae? Katanya kay nga rin ti maaramidam no saan da kaakayat. Apay nanang, nalaadak ka di? Saan ka analaad? Ngam siyempre, saan mo pa'y anabiro ka? Anti babae aparakan ka. Kaano akto nga ta makabiro kiti babae ang mangayat kanyak, nanang? Saan ka amaawanan itinamnama barok? Addan tulakta. Damag ka nga damanan ar-arman dyan anak mo. Nakadamagam? Ijay may sa tricycle driver. Kanayong nakano mailugan ti anak mo ama panagaraw. Ang mga no isuntuman ti pakaisagsagmakan nan. Nagnakamat nga tan-a. Ay makaammo mat itibiyag na ano saan paila nagnaka. Ay talagan sa makaas-asawa ti anak mo. Kasano katrintan ti tawen na. Barang no makaasawa mo tayo. Nakita mo di ar-armon ni Inso manang Marsing. Saan pa'y nga rod? Nadamag ko laang nga dar-armon na. Katno adayo nga ubing ng iso. Kasta aya. Ay katawan problema dita. Basta kayat dyan babae. Kad saan na asurot-surutan no saan akayat dyan babae. Ada nga mindamag ko ako kwartaan di babae. Daw-dawatan na kano iti kwarta. Anya? Magpaiso nga taday ta adamag. Ay, jakman ammo manang. Damag ko laang mat. Padasag to man ti agdamag iti anak ko. Kumusta nga iti ar-armam insaw? Sinong batan na ko, nanang? Kasta aya? No sinong batan na kan? Yam-am mo man nga rod kada kami kanitatang mo. Ha? Hawan nga agpaisuan niya. Ipasar kong tuman dito'y balay. Ay katrumbang laang anak ko. Tapno maam-am mo mimat kanitatang mo. Kanya pa'y laang tar aramidam ngay. Di mo pa'y laibagat agkasar kayon. Di na pa'y mat kaya ti makikasar, nanang. Aguray pa'y kano. Kasta aya. Alakat iyam-am mo pa'y langarod kada kami Sige, nanang. Tay bagak nga umay agpasar dito'y balay. Agpaiso nga ta, asinong batan dan ni Insaw. Kat isumat ti kunana. Ay, ang mga no ilusyon naman lang ngayon. Ay para makita no maayaban na nga agpasyar dito'y balay ti ibagbaga na akaayan ayat na. Nasaya at might, no andan kaayan ayat na. Ay, ibaga takit din, tagkasardan. Iso nga ron ti ibagbagak. Kat saan ka lupay matakayat dya babae. Anya pala ang tiururayan dangay. Ibagatan to kadakwada, inton addadan dito'y balay. Naimbag nga orasyon, tata, nana. Kastamat ken ka, balasang kaw. Naimbag nga oras mo mait, balasang kaw. Naimbag man ta nakapasyar ka. Kunang ngamin ni Inso, akayat dakka no amaam-am mo. Ay wan, tako na ngamin ni Insaw katagayan ayat kayon. Agpaiso ka day. Wan nana, sinong bata kon? Anya pailaan nga ron nga itiururayan yaw. Agkalay sa kayon Kwa tata, makauray pa'y day ta akalaysa. Ngamin, ubingak pa'y. 23 lang titawan ko. Jack pa'y nauma anak balasang. Wan ang 30 ti tawon ti anak may balasang ko. Iso ano kap-kap na kam ti anak may.
Umanugot ka kuman, tagkalaysa kayon. Nana, nagsaritaan min day taabanag ka ni Inso. Saan ka di, Inso? Agsao kamot nga min Saan kamot nga agtagtagari dita? Saan ka di nagtulagan ta? Asong batan ka? Ngam jakpay kayat nga agkasarta? Ha? Wen, nanang, tatang. Kastang agpaiso. Saan pa'y akayat ni Tricia ti makikasar kanyak? Aguray kanupay, taubing pay. Ikat, anya ngay ti panagkunam iji kaayan-ayat ni Inso. Napintas ka di matlaang manang. Ay kat napintas tatao kat nga rod. Gam kaslasaan ba ta seryoso? Kaslagay ay ayam lang. Nay, taapay mo't anak ko nam ti kasta. Wan tadi na pay mo't kayat ti makikasar. Ubing pay kan Ay kat saan pay mo't nga taan nakasaga na amaadaan iti asawa Apay mo't nga min ajay ubing ti armen ni Inso. Ay jakman amukan kwa na. Isumat nga ta ti kursunada na. Wan ngam saan pay seryoso dagiti kakasta nga edad. Jay kumakaidadan na tapno sigurado amayaten apa ikasar. Ay katawan samot ti balasang dito'y ayan tayo nga agtawan iti 30. Pasig mga daasawa dan. Ay, wan anya. Naan Insaw, mangtad ka man itinayon ti pagpalingkek. Agpalingki kayo kadi ita, nanang. Wan tawan matten karga ti ref tayaw. Anytime. Iti pagpalingki yo. Ay na, agyaman anak ka. Ay, anya nga iti kayat mo asidaan tayo so tigatangag. Gumatang kayo man iti kukod ti baboy, nanang. Nabayagan ajak nagsida iti kukod. Alang nga ron, tamapana kaon. Agan anad kayo, nanang. Nagatang kumot nga ta amin na nakasapula di Jabalay. Awan mat nga tan tinalipatak. Iso nga agawid akaon. Mabitlaan. Di matri siya ti masabat kung ada kakipkibin na lalaki. Aday ta, nakita na kaon. Na. Kinasauna ti kakibkibin na. Daycha. Ne. Imadayo matan ti lalaki. Ay, aguray ka man ta ka sa ukman. Tricia, asinaw dyan kakibkibin mau? Nana. Ay, saan ka na makalibak? Saan laang ati anak ko ti kaayan ayat mo niya? Nana. Tuwada, boyfriend ko. Ay, nagalas matan ti ugalim a babae. Tauray ladwa ti boyfriend mo. Sorry Nana. O sige, tamapana kon. Ay, awanan ni Insaw. Lukon, lagayam dayjay a babae. Ti awanan bain a babae. Husto gayam dyan na idanon kanyak at dua kami akayan ayat na. Anya. Ay sus, sinaamon dayjay a babae. Isubli na pa'y adag iti ininted ko kan kuha na akwarta. Inik-ikam iti kwarta. Huna, ta dumawat mat nga rod. Ay langgong ka Tapay nga inikam ngay. Kat ay ayatek nga rod, nanang. Apay asawam aya, ta ikam iti kwarta. Basta, isublinan tininted ko akwarta. Kat anya ngay, insublina ti kwartam ako nam nga ininted mo. Saan, nanang? Awan ka no kwarta na. Kan awan ka no mati saritaan mi. Ay sublina dagiti ininted ko akwarta, no agsina kami. Bay amon, day siya babae. Kano agaram ka, kitaam tay babae, asaan nakaadaw-dawatan iti kwarta. Ibagam nga agkasar kayo pa'y nga umuna. Samo itad amin a kwartam kan kwa na. Ti awanan ba'y na babae? Sayang lang ti kwarta kan kwa na. Apay nga ta, asaan ang nagawid ita arabiin ni Insaw? Nadamag ko nga men nga damanen ar-armen na di takabangibang a barangay. Ay, sino man nga tanday tang ar-armen na? Damagan taman inton sumangpet. Sapay kumaa, tamanakang matanday ta babae. Ay, laklakayanan dyan anak ta.
Ngam di na pa'y laam mo ti agpili iti nasaya at ababae. Sa dino tinagturugam iti rabe. Iti ayan ti kaayan ayat ko, nanang. Anya, kaayan ayat mo pa'y laeng ngam naturog ka ni Jabalayda. Apay, dakes? Kat ijaya kon balay dangagyan. Anya, nga uray saan kayo pa'y nagkasar? Apayan yun takasar-kasar, nanang. Ay sus, saan ka man aramid ensaw? Kayat ko akasaaw day ta ibagbagam a babae. Sige, nanang. Ayabak dito'y balay inton bigat, takasauyo. Naimbag tapi masyar ka dito'y balay kate. Gaputa kayat kayo mat ama-am-am mo, nana. Tata. Ay, agpaiso ka day, apat paturuga mo ni Inso ijay balayaw. Wen ay tata. Apay, dakas ka di? Nga uray saan kayo nagkasar? Sa anak mo tin amabalin ang maikasar, nana. Apay ngay, saan ka mabali na may kasar? Wen takasar kami itinabalod nga asawa. Anya! Nana, iso asaan mi amabalin ti agkasar kin ni Inso. Ay na, Inso. Anya ka din tinapampanunot mo. Apay nga jay at da asawa na tinapilim. Awan pa'y umno ama sa pulam. Saysayatan ni Kathy, nanang. Tasaan nakalukuan. Wag ko na amat. Kasanaw no makarwar tinabalod nga asawa na. Saanin na makarwar day jay? Nadagsan ka no, ti kaso na. Ay saan ka nga sigurado asaan ang makarwar? Ang mga no makarwar kat anya pa'y ti aramidin na ken ka. Di pa'y katagyaman, tasak itan timang padakkel kadag iti anak da. Anya ti kunam? Adda anak ni Kate? Adda talong anak da, nanang. Ay na, Enso. Jak amuken ka no anya tinapampanunot mo. Ay na, siyak ti madandanagan iti aramiden ti anak talakay. Saan tamot nagkurang anang bagbagakan kwa na? Ngam natangkan mati ulo na. Ay, Sungawan maaramidan taan bakit? kayat ko aka sa unikate, asaan adumdumngag ti anak ta. Isu ama panak ni Jabalay da kate. Anya nga iti bagam? Basta, kayat ko amaamuan. No talaga amat laeng nga ay ayatan na ti anak ta. Ang mga no nagbirok laeng mat iti pagsanggiran na. Gaputa adda anak na. Nakaumay kayo mat, nana. Kayat kaama ka sa okate. May papanitian niya, nana. Pudno ka deng ay ayatom ti anak ko. Wen, nana. Napudno ti panagayat ko iti anak yung. Kasanungay no makarwar ti asawam iti pagbaludan. No makarwar man, nana, saan ko na kayat? Kanayon nakmat laeng akabilan iti saan pa'y anabanod. Saan anasaya at ugali ti asawa, nana. Imbag kin ni Inso tanasingpat. Napanyo ka no kinasarita ni Kathy idi awanak, nanang. Wen tasyak ti madandanagan para ken ka anak ko. Nanang, lakaya kun. Isu abay-bay anda kun iti kayat ko nga ramiden. Ay ayatan nak ni Kathy kun naklangaro din. Kasanaw no makarwar ti asawa na. Katanya pa'y ti aramiden na ken ka. Nanang, no talaga agasat ko ti matay. Urayan niya ti aramide sa anak to amakalisi. Apay, saan nyo akayat ni Kathy para kanyak? Ti kayat ko kumaak tay balasang kentay awan anak na. Uray balasang nuluklukwan nagmatlaeng. Saanan? Imbag ni Kathy, tanasingpet. Ken amunak pa'y nga asikaswain. Aging ga ita, kasladyak pa'y laang maaklon. Nga da asawa tinatumpungan ti anak ko. Nga makitak mat iti anak ko ti kinaragsak, Mr. Lonely. Iso asa anak latan nga agsasao. To'y pagayam mo, Marsing. Agyaman nakpagayam Marsing iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, maawatan ka iti dayta ariknam. Tamay sakakit nga rod nga ina. Ngem masapul nga aklunen tayo, asaan tayo nga igem ti panunot dagiti anak tayo, karkaro no addan idadda. Tinapateg, adda tayo latta amang ipatpateg, ken mang tarabay kadakwada. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod.
Ti pagama nagpailingad itinagan Amarsing at taga-probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti matireksyon Virgie Paclay. Computer recording technician Leonard Ributazo. Musical scoring Dante Martinez. Kan sound effects Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Juni. Adinan inlanad ti address na kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumat nga ibinglay ti pakasaritak iti biyag tabarang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Kinapudno na sigod ang nakikapangak kadag iti rebelde ije probinsya ti Kalinga. Nakikadwa kadakwada ta ipagarup ko nga isuda at talaga ti salaknib dagiti maidaddadanes. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Juni. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anak ko, talaga ka di adisidido ka makikuyog ka dagiti grupo nga umay dito'y lugar tayo. Untatang. Ngamin, mayat mo ti araramiden da. Ti ipakpakita da kada tayo. Napintas dagiti adadal da. Ala, adakan ka da ita anak. Di da ka mabalin alapdan, no kasta ti kayat mo. No kayat yo, sumuro tayo kid di amin kadakwada. Saanen anak ko? Ta ipamay sa milangan ti agbangkag dito'y lugar tayo. Damagak man gaya manak. Anya ka dila unay ti pangayatam asumurot pa'y lakadakwada. Kat mayat matan ti biyag tayo dito'y. Mainggan yuwak ngamin nga agigam iti armas tatang. Kaslad adang agbali na kanatar kan malalaki. Doon daigam kong armas. Kasta ka di anak. Gam kita amlang tama nga numaisagmak ka. Gapo iti dayta desisyon mo. Saan tatang? Tanasaya at damot at tao. Nanang, talaga na simpat dagita nga umay tumulong kada tayong agmula. Ay na, wan anak ko. Sipod pa'y, umay da talaga tumulong. Kasla damot la umili dito. Agpaiso nga umay da makitulog kan makipangan kada tayo. Ngam tumulong damot iti trabaho. Kasta nga rod tinapaliw ko kadakwada, nanang. Iswa kayat ko ti sumurot kadakwada. Anak, numabalin. Diyak kayat asumurot ka kadakwada. Didak ko man lapdan, nanang. Tanumadlaw ko as anto anak saya at itrato da kanya. Di agsubli ak tumatla ditoy. Ken, umay kayon to sa rongkaran, nanang. Para! Sige kakadwa. Makilugan tayo kadakwada, tadayo pa iti destinasyon tayo. Tapno di tayo mabanog unay amagmag na. Gun commander! Makilugan kami kabsat. Sige lang, Manong. Ala, intayon. Tanakalugan kami met aminan. Manang, madlaw ko kat kasla mabutbutang ka. Kasta unay ti panangpatpat mo iti anak mo anak katurog. Kwa? Di ka kumagbutang kada kami, manang. Tasan kami matama nagdakdakas a tao. Taga ano kayo kadi? Kwa? Taga Benguet kami. Kasta kadi. Anya ka ti aramiden yo ditoy. Dumaray kami lakuma iti kasar ti kabagyan mi.
ama ikamang ditoy. Kastagayam. Ulitak nga ibagamanan. Saan ka kumangag butang kada kami? Tasaan kami matadakas at tao? Kan saan da kayong ananwan? Agyaman ak narod no kasta, ading. Madamag ko man. Agad-adal ka kadi. Saan, manang? No kasta. Ibalakad ko nga ikarigatam ti agadal. Tapara matla iti pagsayaatam dahita. Tapno saan amadadael ti masakbayam. Anya, jay ko na mga ibagam kanya, Johnny. Kuha, Commander. Saan ama punas iti isip ko? Tinako na ti babae iti nakiluganan tayo atrak. Anya nga mintin baga na kan ka. Jak nangag, ta medyo adayo ak iti ayan nyo. Kan naungor nga min tilugan. Commander, kayat ko kumati agadal. Kas na ko na ti babae, idi nakilugan tayo kadakwada. Anya? Amom, Johnny, no ag-eskwela ka. Pagkwartaan da ka laang ti eskwelaan. Pagbayadan da ka iti dakalagatan. Ngamsan matamaara matiti husto ti kwarta a pagbayad mo. Kasta ka di, Commander? Wan, Johnny. Nang runa dagiti pang publiko nga eskwelaan, wenno universidad. Ta gobyerno kat nga rod, ti mangipalpalakad. Sayang laang ti kwarta pagbayad mo, no kunam nga ag-eskwela ka. Kasta gayam, Commander. Makapadismayamot no kasta. Tati kwarta gayam a pagbayad mo. Kat saan mo amaaramat iti husto? Pudno dayta. Gapo, tadag iti taga-gobyerno amang imatmaton iti pang publiko nga eskwelaan. Kat kurakutan dalaang dagiti kwarta a mapastrat ti eskwelaan. Ay, makapadismaya talaga. Takas tagayam ti mapaspasamak. Kaasimat dagiti pada a marigrigat no kasta. Uwana. Taga po iti kinakurakot dagiti adday ti turay. Dagiti laeng babaknang ken mabigbigbigat at tao iti gobyerno ti bumakbaknang. Iso da laeng ti mayranranod ti agnamnam ay. Iso adda tayo. Datayo ti mangilaban iti karbangan dagiti mairururumen ken maidadadanes. Nabayag tamutan iti daytoy a grupo, Tony. Ngam kaslawan mo ti pagsayaatan ta na sa grapta. Wan nga rod, napaliiw mo matgayam dayta. Wan, kan pa nagriknak. Nabannog akon iti kasasaad tayo ditoy. Pasaray mo tanti pa naglamlamang tayo. Nang runa, idi nagsasaruno ti pan nakaabak tayo iti enkwentro. Pudnot ako nam, Johnny. Paakar-akar tayo iti lugar. Makapabannog ka talaga. Katamo, panggap kong aglibas. Naturadak amang ibaga iti kastoy. Tagtalakak kan ka adinak isagmak. Amok adinak ipulong. Di kagdanag. Agpada tayo iti panggap. Isuan mo maadaan tayo iti gundaway. Aglibas ta. Naumak pa talagan ditoy. Di na tayo pa yan pinalubusan amang pasyar kadag iti kapamilya tayo. Wan nga rod, idi damo, mapalubusan tayo. Ngam idi agbayag, rumuaran ti pudno aburik na. Aramaten da tayo laang iti pagimbaganda. Wan, Tony. Kunada akalpasan ti lima atawan. Da tayong timangi pangulo iti gunglo. Ngam saan mat?
Tasa nga pulon at akong tinapalabas. Ngamawan pailat nagbaliwan ti amin. Pudno na ita kapaliiwam, Johnny. Kanamom, tinadagsan anak apekto kanyak. Kat idi agrigrigat tayo. Gaputa awanan ti kanan tayo. Ibagadang awanan pundo tayo. Nga makit-kita tayo matdagiti liderato. Nga adda iti kapatadan. Anasayaat ken nasaliwanwan ti panagbiagda. Idinto tanda tayo. Kat kakaasi tayo ditoy. Day talaunay matipagsakitan tinakam ko. Isu ang masapul nga ipamuspusan ta ti amin. Tapno makapanaw ta iti daytoy a grupo. Nasakit ti tiyan ko kakadwa. Mapanak pala iti nasa magkadiso. Talaga adya akong maiturad. Kumamaka magtulangan. Sige, basta sumaruno ka matladagos. Tinasayaat. Kadwaat ni Johnny. Tapno adda kadwa na sumaruno. Hello, makamu kayo. Basta sumaruno kayo ah. Ngem di kaya gararami di milagro. Taure tumboy ni Tony. Babae lang ta dito ah. Di kay man mang surdo. Hala, mapankaykit din. Tamangan no mabasibas kayo. Intayon kakatwa. Tapno dito yung makita ti aramidan da. Dagiti awanan bain. Alakit din, darasan. Mapantan iti kasuppukan. At aglibastan. Ngamamong Tony. No saan ka kumatumboy? Arman ka talaga. Napintas ka pa mat. Agpakababae ka nga minay. Agtal na ka man, Johnny. Disnogan kan tupay. Ha? Alakit din. Partakam. Tapno makaadayo ta kadakwada. Kat makalibastan. Nakaadayon tinagluganan ni Tony. Sapay kuma. Tagkita kami tupay. Ay, nagadayon tumat ti dinalyasat mi. Sakbay ang nakadanon kami iti highway. Ay, agurayak iti mabaling ko apakiluganan. Makamu di ka. No sa dino ang lugar ti maturong ko. Nih, ada sumangag nga. Naglawon iti nakmatang. Ay, para! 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 Pang-asiyo. Makilugan ako makada kayo. Wana, umay kam dito'y sango. Ay, saanan? Uray jaya kon likod. Alang arod, no ijeti kayak mo. Adamot kiti dua kakaduam di talikod. Agyaman aklaunay. Siyak gayam ni Johnny. Sakmat ni Efren. Mabalin ka diti sumurot kada kayo iti papanan nyo. Ne? Apay? Di mo kadiam mo ti papanam? Pimanawak namin iji lugar mi. Kadyak pala kumakayat ti agsubli. Apay ngay? Anya ti makagapo? Kwa. Di da kan pilitan namang ibagay ti makagapo. No kayat mo lakit dito sumurot iti pagigyanan mi agarding. Di umay ka. Hindi kami ngagtrabaho. Dapay dua kakadwami jay. Kasta ka ni. Numabalin. Kat makipagtrabaho akmat kada kayo. Saan nakadakas a tao? Kat sapay la ko ma. Tapagtalkanda. Ay, wala pare. Di ka lakit di agarami diti mad eh. Apay ko ma pagduwa-duwanda ka. Panagkita kat masayat ka tao. Ngayon mapantayo pa iti paggigyanan may. Tagit na nakapay jay. Kalpasan na. Yam amuda kan to iti amo may. Paray, pasensya ka na. Narabiyang kami ang nagkapoy di garden. Okay lang pare. Ayun gayam. Nakaluto akon. Apag iso asimbangpat kayo. Mangantayon to. Apaman ang makainan na kayo. Ay, agyaman kami ata. Nagluto ka gayam, Johnny. Una, tanakababain mat. Numayak lang makipagigyan kada kayo. Rumbong lang nga tumulong ha. Ala, alpasan amang rabi tayo. Mapantayo iti balay ti amo may. Tayam amuda ka. Asidaglaan dito paggigyanan tayo ti balay da. Agkasapulan da pa'y kidi iti trabahador. Kan nasingpat da nga mo. Isudat imang supsuplay kada kami. Kasta ka di? Well,
patas ti bingay, kalpasan ti panagaani kadagiti mula. Nasaya at daat talaga no kasta. Medyo dakkelmet ati mabingbingay mi ditoy. Isu akay kayat mi tagpasuplay kadakwada. Ha? Nakita ka idin Manang? Da kayo gayam dagiti amo dan Efren. Awan, nakikita kayo idin. Da kayo iditi nakiluganan mi. Awan! Malagip kon. Si Kajay nakisasao kanyak idi. O kasta unay ti buteng ko iti day di agundaway. Taamuklatan ti kinasya sino yo. Ang idi nakisao ka kanyak. Naalay-ayan ti marikriknak abuteng iti day di akan nito. Agad, kumusta kan, Barok? Saan ako nakamang tirebelde, Manang? Kinapudno na. Naglibasak. Kasta ka di? O nasaya at mat, tanakaakalkan iti day di agrupo. Wan, Manang. Tawan mo't latinasaya at anagbanagak ijay. Nakakaasi kami laeng. Nung nakaamirsak la kumaadagos. Kat nagadalaklangan. Kas itimbagayo kanyak idi. Nasaysaya at siguro tinagbanagak. Uwan, Barok. Nakariknak iti asi kada kayo idi. Nangrona kadagiti kakaduang nga agtutubo. Iso nga iti day di agundaway. No pa'y mabutbuteng hak. Napanunot ko latati ng bagbagakan ka. Kat inturong siguro ti gundaway nga agkita tamanan, Manang. Kat sapay la kuma, talaan dak at trabaho doryo. Wen, alaan da ka akadwami. Kat mga barwanan ka, Barok. Ilintag mo ti biyak mo. Ta saan pa'y analadaw ti amin. Wen, Manang, katagyamanag. Tas iaayat kayo, amang tulong kanyak. May sagayam ang maestra ni Manang Lolita, Mr. Lonely. Ket igem na nga anak na idi, maisan adi adal. Ket agtrab-trabaho maten iti gobyerno. Dakkel ti panagyaman ko, tanagtalek da kanyak. Ket inaladak ang makipagtrabaho kadakwada. Ket makunak anasaya aten ti kasasaad ko ita. Naamiris ko asaan ati gobyerno ti akin igam iti masakbayak. No diket siyak mismo. No nagagat ka nagpursigi kagayam, sumaya at ti panagbiag mo wenno kasasaad mo. Kastan, Mr. Lonely, ket agyaman ak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Juni. Juni pagayam ko pudno launay ano nagagat ka, agpursigi ka, ket buyugam itinasaya at akababalin ti amin nga inka-aramidam, sigurado a bendisyonan na ka ti na Marswa. Ket nabaligi mayat dagiti ganwat mo. Bueno papagayam, inka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinaga na Juni. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musical scoring, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Luisa, manipod probinsya ti Apayao. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat, apay drama ti pakasarita ak iti bihag, barang makaipaay iti liwliwa, kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Luisa, dito'y programa tayo,
Dear Mr. Longley. Nagpintas ka matan iti day taasuot mo anak ko. Adda ka di ating daram apaskan. Inawis na namin ti may sa akatrabahuak, tatang. Ag-blowout ka no, ta birthday na. Katmangan kami ti may sa restaurant. Ibag man. Asino akatrabahwam? Ni Jordan, tatang. Saan ka di anasingad kayo iti tunggal maysa? Kunakpay kat di ano boyfriend mo ide. Jakman amoy ti day di a tao. Saan mat nga agaram? Ngam close kanya. Dagiti amin a babae a katrabahuak. Siyak mo ti kayat na ngas asitgan. Amangan mait no mabain laeng nga agarim. Siguro Ngam no arman nak, ay sungbatak adagos. Kayat mo asawin. Kursunada mait. Jak ilibak, tatang. Ngam agayatak matkan kwa na. Nagbayag ka. Itay-pay lang nor-urayan ka. Anyat orasan. Ang mga numala daw ta. Nakababain mo't no data lang ti urayan da. Pasensyakan. Ngam nagsarsarita kami ngamin ka ni tata. Ang mga nugumura kan ka ti Prince Charming mo numala daw ka. Ay, Prince Charming ay bagbagam mo. Day tamot ngamit ti badlaw ko. Kursonada na ka ni Jordan. Saan mat nga agar-aram kanya Mas dawak na rod. Apay ako nang asaan nga agar-aram. Kat madlaw mat ako rusunada na ka. No sumangpet iti bigat, si kaadagos ti birukan na. Ang mga naruam akas giant ti aramidon na. Ay na, patyan na gayam. Agayat kan ka ni Jordan. Happy birthday, Jordan. At iti regalo para kan ka. Sika talaga. Nagtaktak ka pa'y laeng. Ngayon magyaman ako na Mala, agtugaw ka dito yabay ko. Agyaman hak? Kunak no naladaw kamin. Apag husto lang ti sang petiyo. Orayan mi ti orders mi. Amangan no adda kayat mo nga inayon. Okay laan. No anya ti in-order yo. Huston day chay. Okay, makamo ka. Ngam no adda sa bali akayat mo, ibagam laeng. Agyaman nakmet kada kayo. Agan-anat kayo ti panag-awid yo. Luisa, itulod ka ni Jibalaya. Saanan? Kabailak mat ti agawid nga agmaymaysa. Kababain mat kan ka. Di ka nagkadkad. Ada extra helmet ko. Isungayangkas ka ni ti motor ko. Sika man laangan ti makaan mo. Kasta ti kayat ko. Umanugot ka. Tapno sa anak agumuraken ka. Anya? Gayam, nakitam ka din di kabarbaro akatrabahuan tayo? Saan pa'y mat? Apay aya? Napintas, sika. Kan, kabagyan ka no ti manager tayo. Kasta? Tsaklaam mo ang magpaiso. Ang kasta mo ti bagbagada. Sapay la ko mga ruta na singpat. Narigat nga min no sipsip. Ay, kastamot nga rin di pampanunutak. Sa bagay, awan mat kit di pagdanagan tayo. Tar-aramidin tayo, matitrabaho tayo. Wana, dayta ti importante. Oh, Luisa, lunch break. Gusto na itan. Intag lunch. Sika talaga. Apay akanayon asyak ti ayabam akakuyog mo nga ag-lunch. Mada ka didakas na. Sigod ba't nga awan reklamo na awisan ka? Apay nga itakat agreklamo ka matan. Ilagpas ko pa yung ngamin to aramida. Gusto na itan ko nakmet. Ay, di nagbuyo na kasta Diyak kaya't tinatangkan ti ulo na May kakit din. Ay, sige man langan. Ay, talagang awan maaramidak kan ka. Diyak narod kaya't mabisinan ka. Sumardeng ka man. Saan mo akayat ni mabisinan? Iso amang pilit ka itikadwam amangan. Makamu ka. No dahi tati kaya't mo apanunutan. Gamno saan ka sumurot kanyak. Saan ka matlang nga sardengan. Wunan. Amok asaan ka amakapangan no saan nakakasango. Amo matlagayam. Isungarod nga inayaban ka. Mala. Mabanta nga roden. Hi!
Siya gayam ni Amara. Kabarbaro akatrabahuan nyo. Mabaling ka di ti makigidan nga aglans kada kayo. Ay, ooan. Sige, makigiddan kan kada kami. Siya gayam ni Loisa, kat isumat ni Jordan. Okay, mapantay nga ro din. Nasaya at tadakan anak ko. Umunag ka. Ada agur-uray abisitam. Asino? Di kinaubingam. Nagawi din manipod abroad. At daytan. Hinulan, adan ni Loisa. Sige agsarsarita kayo pa'y laeng. Taituloy ko ti aramidak ije kusina. Sige lang, tata. Agyaman na ka. Kaano pa iti sangpat mo? Idi kalman laeng. Kumusta ka? Okay, aklaan, mat. Ada pa'y lang iti sigod a pagtrabaho, ha? Katsi ka, kumusta kan? Okay, aklang, mat. Kaano ti panagsublim? Sika, mat. Kasangsangpat ko pa'y laeng. Di panagsubli kong ti damdamagan. Dakas ka di? Saan, mat? Ngayon, saan ako nagsubli? Taapay. Agpatakderak laangan iti negosok dito, Oh, nasaya at no kasta. Kwagayam. Mabalin ka di nga awisan kang agpasya rin tong bigat. Domingo mat. Katuan Sa bagay, mailiwak matankan ka. Manun atawan asaan taan nagkita. Among anak, panagkunakit agkursunada kan kaninulan. Pagkunaan nyo mo, tatang? Saan nga agdadaal iti oras nga umay mangsarongkar kan ka? No saan nga interesado kan ka? Siyempre, kaubingak. Ang mga nugayim lang mo ti pangibilangan na kanya. Apay nga rod nga inawis na kang agpasyar. Agpasyar laong mo't? Asino nga iti kay kayat mau? Ni Nulan, wanaw ni Durdan. No da kayo ti damagag tatang. Asino ti kayat siya para kanyak? Ay kit, ni Nulan Tamo ka ti ugali na. Ngam saan mo't nga agar-aram kanyak, tatang. Hala, orderam amin na kayat mong orderen. Saan ta kay KB ita? Siya ti agbayad. Malagip mo pa'y gayam tinapalabas. Idi agad adlal tapay laang. Kan agpada ta a working student. Wen, narigat ti panagbiag idi. Italaan mat, ang makaramanda tao iti na imas amasida. Ngam naragsaklat tamo ti panagbiag tayo idi. Oray bugoong laang ti masida. Sa bagay, agpaiso ti kinunam. Ket, kumusta ang ti love life mo? Awan ka di pa'y boyfriend mo? Awan pa'y, si Kangay. Awan pa'y? Nagapo ka iti abroad. Awan ka din na sara kami dyan. Saan a girlfriend ti ginagarak iti abroad? Kwarta. An-an mo nga ti kwartam. No awan mo't girlfriend mo. Adan tulap tamat Apay ngay si ka. Katawan pa'y boyfriend mo. Nay, anak. Damat agbus-busin na iti batog ti balay. Kita man. Ninulan day ta, tatang. Kinuna na nga itulod na iti trabaho ita. Imbaga ka saanan nga magpilit mat. Ay kahit idardaras mo nga rudan at agrubwat. Tapno saan ang mabayagan nga agur-uray. Saan na bali, tatang? Urayin nakmatlaang day ta. Imbagak mo't nga alas 7 nga umay. Namawan pa'y alas 7 at daditan. Ingka nga ron pa'y paunagan Umunag day ta no kayat na. Kanbayan yung taaguray di taruar. Asino dyan ang itulod kan ka? Ninolan, kaubingak. Agar-aram kan ka? Ha? Saan? Intulod na ka? Ngam saan nga agar-aram? Anya di kayat mo asawan? Imposible nga itulod na ka. No saan ba't nga agar-aram kan ka? Kat, sika? Itultulod na kumat. Ngam saan ka mat nga agar-aram kanyak? Saan ka di? Ha? O sige, Jordan. Panawan ka pa'y. Inakon iti lamisaan. Hi! Good morning! Good morning, Mat. Apay nga imasidad ka. Ada ka di damagam?
Kayat ko lang ti makigayam kan ka. Agyaman no kayat mo ti makigayam kanya. Kinapudno na, da kayo kin ni Jordan ti kayat ko apakigayaman. Ayun gayam, agar-aram kadikan ka ni Jordan? Saan? Agayam kami laan. Sigurado ka? Wan man. Saan mo't nga agar-aram kanyak? Apay ka di. Awan, nadamag ko lang. Kanayo nang matan ti mangsokon kan mangitulod kanyak, Nolan. Ang mga numataktakan, kababain mat. Bayan na kadilatan. Dagdagasan ka lang mat. Tadi isupay ti pagpleten. Agyaman na ka. Ngam no ada importante apapanam. Uray saan na kun asukunan. Saan ka kading agbabain? Nagkaubingan tamat. Isungerwa mo ti bagim. Okay. Makaam mo ka man laangan. Apay akas to'y tirignak. Masurusurunak. Saan asyak ti inawis ni Jordan ang nag-lunch? Nimot din Amara ti inawis na. Ulbod a lalaki. Kunana idi asaan ang makapangan no saan asyak ti kasawa na. Ngam saan mat gayam? Suron kon. Saan akong nag-lunch? Naikatan ti ganas ko. Apay, asaan ka nag-lunch? Adaywan nak. Saan nakakasarsarita? Nagudot sa tiulo ma. Nagapa kayo iti boyfriend mo? Anya ang boyfriend nga ipagbagam. Ang mga no sikat ada girlfriend na. Apay nga rod akas lakagura nak. Ada ka di basol ko? Apay asaan nakainawis na ng lunch? Kunak man no saan ka ama ka pa nga no saan asyak ti kasamo. Ha? Sorry Kunak nga minor orayam ti boyfriend mo. Taiso ti kasangom amangan. Mamin ano ka di nga ibagakan ka asaan ko a boyfriend ni Nolan? Okay. Gusto nga ro din. Umaykan. Takaduan ka nga lunch. Saan? Naikatan ti ganas ko. Saan kumamatakas ta? Agsakit ka no saan ka amangan? Anya ko matibibiyang mo kanyak, ha? Kaya't mo amamuan? Ibagaking ka, into nagritera tayo. Ibagam itimang sukon kan ka, asaan na kan asukunin. Tasyak timang itulod kan ka. Apay nga tangag nervyusak matan iti inbaga ni Jordan. Amok iti bagik nga agayatak ka ni Jordan. Ngam jak lang amin maoray nga agdaton kanyak. Jak amo no anyamot ti marikrik nana para kanyak. Anya nga tati ibaga na inton madamdama. Tinasayaat. I-text ko ni Nolan. Tapno saan ang mailawan amang sukon kanya. Ita, tadatan dito yung restaurant. Mangan kan. Gaputa dya kaya't nagsakit ka. Anya ko matibibiyang mo no agsakitak. Anya ka kadi. Siyempre, napatag ka kanya. Kat dya kaya't nagsakit ka. Sino tinapatpatagkan ka? Ni Amara? Wano siya? Siyempre, sika. Apay, agselselos ka kinukane. Ada ka di karbangak nga agselos. Adda. Diyak amo ti bagbagam. Ibagak man lang ang tipod no amarikrik na. Nabayagan nga gayatakin ka. Nga madabuting ko amang ipod no iti marikrik na. Taapay. Iti anya aga po. 5 na taon tinapalabas. Adda nagbali na best friend ko. Nasingit kami ti tunggal maysa. Nga midimpudnok ti marikriknak. Di tanan ang rugi nga inadaywan na. Mabuti nga mga nuy sunod ti aramidang kanyak. Ngamita, inturturad ko na imbaga. Gaputa jak kayat amaagaw na katiki na ubingam. Naamam la ko mama ti marikriknak para kan ka, Jordan. Amukon. Nadlaw ko itailaan. Nagselos ka kini Amara. Saan ka di? Oh? Ko. Saan kan ang makapaglibak?
Ngam kayat ko lata mga gangan ka. Ay ayatin nakadimat, Loisa. Owen, Jordan, ay ayatan ka man. Nagkasar kami nga rod kini Jordan, Mr. Lonely. Kat ita, addan talo nga anak mi. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Loisa. Loisa pagayam ko, agyaman nak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, ituloy yo ti aginayat, iti asawam. Iti kasta, kanayon anaragsak ti binukelyo a pamilya. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Loisa at taga-probinsya ti Apayao. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Carlo, Adinan Inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritak iti biyag, tabarang makaibati ti adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Carlo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anak ko, an-anusan nyo ti agiskwela Tauray marigrigat tayo, kat makaadal kayo kumakadagiti kakabsat mo. Wan nanang, kastamot at talaga ti aramidan mi kadagiti kakabsat ko. Nasaya at no kastanak ko. Tamarigrigat tayo mat. Iso adito'y abanda tinang ipatakderan mi kadatatang yu iti kalkalapaw tayo. Wen nga rod nanang, danda ni may nga oras ti pagnaan mi. Sa amin tumadanon ti eskwelahan mi. Ano sa inyo ti magmag na ama pa nag-eskwela, anak ko? Taanyangay nga rod, kat adayo mat ti eskwelaan manipod dito balay tayo. Basta gagatan nyo ti agadal, tapno di kay maipada kada kami adadakkelyo. Ti kayat mi, saan nyo kumaamapadasan ti permi akinarigat, anapadasan mi manipod ubing kami. Nanang? Ikarigatan nyo apasayaatan ti panagbiagyo, anak ko. Imunan dagiti dua kakabsat mo. Wen nga rod, kaslasanda mabambanog. Idinto tasyak. Sa anak pala anarwam itinawatiwat apag naan tayo. Kat anyangay nga rod. Mabanog tayo mata talaga. Iso nga ginalata pa'y. Mabisinak. Bawasak pa'y man tibalon ko. Ha? O sige. Mangan kalat ta. Mangan ta Sige lang, Chester. Imbag ka pa'y. Tauray agpadpada man nalon dagiti dadakkel ta. Ngam naimaslat ta dagiti balbalunam. Kas ita. Adda fried chicken na balon mo. Kun adu pa'y ti balbalunam. Iso nga rod ako nakamangan ta. Tado matuing pabalon ni nanang ko. No makipanganak kan ka ita. Anya nga iti kanam to intonal daw. Ado nga rod ti balon ko. At dapay may sa lunchbox dito'y bag ko. Ha? Kasta ka di? Wen, iso amangan kakit din. Tay tuloy tatimag na inton madamdama. Tapno di tamala daw iti klase. Amo yun, nanang. Umapalaki ni Chester. Oh, apay anak ko. Agpadpada kayo lang mat iti trabaho ka dagiti dadakkel na. Ngumapaya ka na yun anaimas ti balon na. Idinto tada kami kadagiti kakabsat ko. Pasaray tuyo ti sidaan mi. Maminsan, hinapoy lang ti balon mi. Ay na anak ko, di ka umapapal kan kuana. Taad dadagiti di mo amo ang mapaspasamak dito'y lugar tayo. Ha? Ang ngangay dagita?
Hindi ka nagdamag, anak ko. Maawatam to ti amin. Uray ipalawag ko kan ka ita. Amangan no di mo matla maawatan. Ay na, saan ngamin nga mo ni Carlo nga anak ta? Nga da illegal nga aramid ti ama ni Chester. Ibagak ko makankwana. Nga agmulmula kan aglaklako ti ama ni Chester iti may parit abulong. Ngam panagkunak, di na pa'y maawatan unay no ipalawag ko kankwana. Kan may sa amangan no maibaga na pa iti sa bali a tao. Uno saan, madakamat na kan ni Chester. Narigatan, amangan no datapay ti mapabasol, amang iwarwaras iti dayta abanag. Wala kay, iso adya akong imbagbaga iti anak na. Nasayat mat. Saan nabalay, saan lang adat ti makam mo, iti illegal nga aramid ti ama ni Chester. Uray dagiti kaaruba tayo, amudamat. Awan lang amin ti makaiturad kada tayo dito amang ipulong iti otoridad iti aramid na. Una, tanarigatan. Nang runa, katadadamag ko, a konektado dagiti guns. Kanada kan upay imot da paltog. Wala kay, iso anarigat ti agsasao. Chester, kaya't ko ti makipagtrabaho kini tatang mo. No adda mabalin pangisarkan na kanya katrabaho. Ay katwa na, day talaga yam. Idi pay la ko mga imbagam Amom ka di, nga idi pay lang agsapsapulak iti kadwak nga agdeliver. Kastaya? Wen, lumaklakay nga minan ni tatang. Kahit mabambanugan iti kabibiyahe na. Iswa siya kung ti pinusgan na nga i-deliver. Kasta ka di? Wen, iso nga agadal kamot nga agmaneho. Iti kasta, ada ka rin yebok. No day tang ada i-deliver tayo. Sige, basta suruan naklakit di. Ariglado, Carlo. Kahit mangkita ka pa'y, no da kayat na makitrabaho. Tapno adda pa'y may sa akadwata. Anak ko, gapu iti pan nakisursurot mo kanit Esther. Mabaybay sa mo ti panagadal mo. Palubusan ka sumurot kan kuana. Ngam alwadam. Tamangan, no mairubo ka. Saan, tatang? Di kayo madanagan? Ngam naibagak matankan ka. Dagiti mangmangag mi asayang gusang. Maipapan iti pagsapulan da nga agama. Natang lang mat dagiti idil-deliver mi, tatang. Kan may sa? No awan mat ti klase mi sumursurot ak kadakwada. Ket takil at tulong iti panagadal ko ti panagtrabaho kadakwada. Makatulong ak pa'y kada kayo. Ta medyo dakkel mat iti da sweldo. Buwan anak ko. Ngam adalat tadanag ko. Jak lakit di kayat ama isagmak ka. At to'y tibingay mo iti in-deliver tayo. Takal da ito Una. Basta makadeliver tayo anasayaat. Ad-adu pa'y agrasya, tidumtang kada tayo. Alam da ito'y. Usarmanan, tapno di mo marik na tipuyat kan banog. Ha? Ngam amangan mat no madadaal ti salon at tayo. No kanayon ti panagaramat tayo iti da ito substance. Saan? Sige, alam kiti datuyin. Anak ko, apay matan ang nagsardeng ka iti panagadal mo. Ay, pasensya kayo nanang. Ngam talaga masaduta kong nagadal. Isuntumot lang ang kwarta ti biro ka, inton makaadalak. Ngam anak ko, may mayat ko man makalpas ka iti kursong. Nanang, dakal mo ti masapsapulak iti trabaho kita. Iso adida kon alaw ko yan nga agadal. Ta talaga masaduta kon.
Kanjakon mayulo ti agadal. Ala, di da ka mabali na pilitan, anak ko. Ngamsapay la kumata makapagpanunot ka, kat ituloy mo matla ti agadal. Kan numabalin, agikat kan kas trabahador da Chester. Ngamin, di mi kayat ang maisagmak ka. Agi deliver tayo manan. Kat sigurado, dakkel manan agatan ti pagbibingayan tayo. Lakit di basta baligi da ito yapag na tayo. 100%. Baligi pards. Takampanteak. Adi da tayo matiktikan dagiti otoridad. Wan matkit di tanabayagan nga awan ng sita kada tayo. Wayne, iso nga ro da kampanteak. Narnakan samat ni Jerry. Di mat matagtagar Wan nga ro. Bayam latan. Tapno makainan na. Ada checkpoint. Ay, wan nga pa iso. Apay adi tayo natunugan adagos. Ngadagayam checkpoint iti dayto adiso. Kasano itan? Anya ti aramidan tayo. Amang ano mabisto tayo. Sapay di tayo na ilamang anaimbag dagiti kang runaan nga i-deliver tayo kuma. Agsaga na kayo. Tapasi utak tilugan. Anya, amang ano nakarkaro ama isagmak tayo. Basta, siyak ti makam mo. Imbaglakit din ta nakalagto ak manipod iti truck. Sa aksimpok iti kasamakan. Isu adidak na imano dagiti pulis. Nakita ka na punta ni tibala ni Jerry. Sapay la kuma. Tasan agrabe ti tama na. Nimet Chester. Diyak amon tinapasamak kin ko na. Awagak ti kapsat ko nga da ije Batangas. Tasukunan na ije bus terminal ije Manila. Ading ko, manipod adda ka dito'y Batangas. Mapalpaliiw ko kasla awan ka itibukod mo apanunot. Manang. Nasaysay at siguro no kuyugan kalaangan nga ag-surrender iti autoridad. Ha? Manang, mabuti nga. Di rumbang nagbutang ka. Di na kamat basta ibalon. I-assess dati sitwasyon mo. At dadagiti programa ti gobyerno ang makatulong kan ka. Manang, saan nga tama isagmakaklaan no kasta ti aramidak? Saan, ading ko? Napatag ka kanyak. Kat kayat ko anasaya at ipagbanagam. Isu atong palan na kuma. Nasaya at mat, tanapanunot mo ti si tatalugod asim mo ko. Wan ma'am, mabuti nga kuma. Ngam inanloko inak ni manang ko. Wan ma'am, tadyak kayat nga enteramente ang madadaal ti biyag ti kabsat ko. Nasaya at ti kasta, ma'am. Ada kayo a support system na. May enroll ka nga rod iti rehabilitation program ti munisipyo. Katsapay la kuma, ta ilepas mo dayta a programa. Wan ma'am, tatalaga kayat kung ti agbalbaliw. Rumbang lang ang ading ko. Tulungan ti bagim, tapagsaya atam metla dayta. Iti mano na bulan a panagat atendar tayo iti dayto a programa ti munisipyo. Para kadagiti kas kada tayo. Ado tinaadal ko. Ado dagiti na amiris ko a kinadakas nga inararamid ko. Oray siya, Carlo. Bidot at talaga dagiti inararamid ko. Gapo iti panagayat iti kwarta. Nga isu ti ramot ti amin a kinadakas. Nadadahal ti biyag ko. Naigumonak pa yan iti may parit a droga. No inanusak ko mati kinarigat. Nalabit. Nailepas ko ti panagadal ko. Agpada ta, Carlo. Katsapay la kuma. Tababaan iti dahil programa. Agtuluyan ti panagbaliw ta. Wanay da. At damot la kada ta. Iso ang masapol a determinado ta. Amang pasaya at itibiyag ta. Unmat kiti Kas kadagiti kakadwata ditoy. Nang runa dagiti agtutubo. Babaen kadagiti na istoryada. Nadadaal matibiyag da. Gapo iti may parit a droga. Ket amangan pay. No dagiti inararamat da idi. Ket naggapo kadagiti indil-deliver mi idi. Nalabi ta kasta, Carlo. Isu ang masapol ti determinasyon. Iti panang baliw kadagiti madi nga aramid.
Ala, Barog, no kayat mo tiyag trabaho, kalpasan ti rehabilitation program. Isarag ka iti kabsat ko nga adda pabrikana ditoy. Ay na, agyaman ako na pastora. Talaga kayat ko tiyak trabaho. Wan, kat makita ka dakkel tinagbaliwam. Kat sapay lang kumata saan nga agsardeng ti panagdengdengag mo, iti sasao ti Diyos. Kalpasan da iti a programa. Wen, Pastora Soraya, umayak to iti ayan nyo. Tapno maituloy ko ti panagserbik iti Diyos. Kas na-share ko idin. Saan ati relihiyon ti mangisalakan kan ka? No di ka ti relasyon mo iti Diyos. Ngam nasaysaya at latta no ada pakikapengam asimbahan. Wen, Pastora, ket pagyamanan kayo amin ang nakatulong kanyak. Tapno maisimpa ti biyag ko. Ti Diyos ti tumulong kan ka? Tapno agtultuloy ti panagbali mo, Barog. Ita, makipagigyan na kada Pastora Zoraya, kat agtultuloy ti panagtrabahok iti pabrika ditoy Batangas. Sapay ko tagbalin nga adal da ito'y apakasarita. Kat didak ko matultuladen kadagiti madi nga aramid ko. Iunay-unay ko nga awan tinapintas a masakbayan iti droga. Inmulam man, inlakom man, wenno inaramat mo man. Alakastan, ketagyaman ak. To'y pagayam mo, Carlo. Carlo, pagayam ko, agyaman akmat iting kapanangibinglay, iti pakasaritaam. Kat masigurado, ada-adal nga ibati da ito'y pakasaritaam, kadagiti dumdumngeg. Kat kablaawan ka, iti panagbalbaliw mo. Bueno, papagayam, ingkay nangagan, ti panakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged, itinaga na Carlo, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Leonard Ributazo, kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.